Di video kali ini ada Asus A416MA dengan kita melakukan upgrade RAM menjadi 8 GB ya. Jadi untuk yang 4 GB ini kita lepas dan kita gantikan dengan 8 GB satu keping. Ini 4 GB bawaan dari laptopnya. Itu yang sudah terpasang itu 8 GB satu keping DDR4. Dan untuk hasilnya seperti ini ya. Jadi ini kita cek sistem. Dengan cek sistem kita mengetahui di situ ada RAM 8 GB dan terbaca dengan baik. Terima kasih.